Bugün çevre komitemizde güzel bir olayın müjdesini vermek için toplandık. Biliyorsunuz ki sağlıklı şehirler demek, parkları, yeşil alanları, yürüyüş yolları, bisiklet yolları, spor alanları olan şehirler demektir. Eğer şehir sağlıklı değilse, o şehrin sakinlerinin de tam anlamıyla ruhen ve bedenen sağlıklı olduğundan söz edilemez. O yüzden gelişmiş ülkelerdeki şehirlere baktığımız zaman geniş park alanları görürüz, yeşil alanlar görürüz. Günümüzde yeşil alanlar üzerindeki en büyük tehlike artan nüfusun yarattığı baskıdır ve maalesef planlı programlı olmayan şehirlerde, ülkelerde yeşil alanlar gitgide azalıyor. İşte uzun zamandır dile getirdiğimiz yeşil alanlara ihtiyacımız vardır. Yürüyüş yollarına ihtiyacımız vardır. Bisiklet yollarına ihtiyacımız vardır. Bu konuda neler yapabiliriz düşüncesinden yola çıkarak son olarak yaptığımız girişimle aldığımız çok güzel, çok olumlu bir neticeyi paylaşmak istiyoruz. Metehan'da Osman Örek Caddesi'nin güneyinde 340 dönümden fazla askeri bölge sınırları içindeki arazi meclisimize doğal park alanı projesini gerçekleştirmek üzere verildi. Bunun müjdesini vermek istiyorum. Bu ülkemizde en büyük arazidir park yapılması için ve Lefkoşa'nın merkezinde bir arazidir. Bu Lefkoşa'ya bir soluk borusu olacaktır. Halkımıza bir nefes borusu olacaktır. Ve bize, hepimize, tüm halkımıza çok olumlu yansıyacaktır. Şimdi bundan sonraki heyecanımız bu projeyi en iyi bir şekilde hayata geçirmek ve çocuklarımıza, gençlerimize, yaşlılarımıza, insanımıza, bugünümüze ve geleceğimize güzel bir miras bırakmak. Bizim bunlara ihtiyacımız vardır. Toplumun moralinin, aidiyetinin, özgüveninin yükselmesi için bu tür projelere ihtiyacımız vardır. Biz güzel projeleri düşlersek, hayal edersek, özellikle yönetimde olan kişiler bu hayalleri gerçekleştirmek için çalışırsa bu hayaller gerçekleşir. Ortak amaç eğer halkın mutluluğuysa, ortak amaç güzel işler yapmaksa, bu nedenle meclisimizde gerçekleştirilen birçok proje oldu meclis başkanlığı tarafından ama sanırım en önemli projelerden bir tanesi hayata dokunan, insana dokunan çok güzel bir proje olarak hayata geçecektir. Belki bizim dönemimizde bu projeyi bitiremeyebiliriz ama bundan sonra gelen yöneticilerin, meclisteki yöneticilerin kolektif bir ruhla, devletin devamlılığı prensibiyle bu projeyi hayata geçireceğine yürekten inanıyorum. Burada bir kolektif çalışma arzuluyoruz. Halkımızın da katılımıyla yeşillendirilecek alanların bu konunun uzmanları tarafından tespit edilmesiyle hem yeşil alanlar yaratmak hem de çok beğenerek gezdiğimiz, imrendiğimiz, gördüğümüz ülkemizin dışındaki o güzelim park alanlarından bir tanesine bizim de kavuşmuş olmamız, üstelik de Lefkoşa sınırlarına göre çok büyük, oldukça büyük bir park alanına kavuşmuş olmak en büyük mutluluğumuz olacaktır. Bugün de bir park alanı müjdesi daha verildi. Onu da takdirle karşılıyoruz. Halkımızın bunlara ihtiyacı vardır. Çok teşekkür ederim. Bugünkü konumuz ülkemizdeki, özellikle şehir içindeki yeşil alanlarla ilgili yeni bir projemiz var. Onunla ilgili Sayın Müdür bize bilgi versin. Evet. Sayın Başkanımızın girişimleriyle bin ayak karelik bir yani 342 dönümlük bir alan rekreasyon alanı olarak bulmak amacıyla tarafımıza bırakıldı, meclise bırakıldı. Biz dün gittik, Metehan'da çanak olan o çemberden itibaren sınıra kadar olan alandır. Oradan çift
yürüyüş yolları, çift bisiklet yolları planlanmaktadır. Ben bu alanla ilgili çok ümitliyim. Özellikle dere boyuna doğru çok güzel ormanlar var. Çok güzel gelişmiş koruluklar var. Bunların halkın hizmetine açılması çok güzel olacak. Evet, o bize doğal park alanı, yürüyüş ve bisiklet yolları